Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nga intay ilingad itinagan a Gigi, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Ma'am Grace Agtina Sales iti California, kan ti pamilyana dita Ilocos Norte, ti kablaaw manipod kan ni Ferds. Shout out kada Eden Uria iti Jeddah, Saudi Arabia, Artman TV iti Calamba, Laguna, kan Judith Alloba. Makablaawan pa iti Bare family, Hufalar family, kan Aban family, from Mary Ann Bare ti Damortis, Rosario, La Union. Amin at taga siyempre Viva Norte, Malig Isabela, from Shirley Bagayas. Ti Julio Makatunggal kan Rabina family dita Isabela, from Dennis Makatunggal Julio iti Taiwan. Ni Mother Leticia Ramos kan amin nga Andrada family dita Vintar, Ilocos Norte, from Marical Besas iti Kuwait. Makablaawan pa iti Tulali family kan amin apadak a visually impaired kan amin agagayam ko, from Rowelyn Tulali ti Batak, Ilocos Norte. Happy birthday Tatay Eduardo Dakiwag from Levi Dakiwag. Happy birthday manang Noraline Onabia from Maria Sheila Onabia iti Riyadh. Ni Ana Marie Abakin from Jackie Acoba. Makablaawan pa iti Laron family dita Rosario, La Union, ken Orpilla family dita Candon, Ilocos Sur, from Marisa ditoy Hong Kong. Bolton family team iti Burgos, Pangasinan, especially ken ni Juanita Agbayani from Bing Garcia. Pamilyak dita Libertad, San Mariano, Isabela. Tikabsat ko kan ti Pascual family kan anak ko ada Daniel Galasinaw kan Soledad Ampa from Rodalyn Ampa iti Qatar. Makablaawan pa ni Julius Cesar Rosena iti Taiwan from Hong Kong Girl with Love. Matias Cuenta Ignacio kan Tandaya family dita Annafunan Tumawini. Kan happy birthday kan ni Jenny Ann Matias nga agdebu inton October 17. Kan ti apumi ani Sophie Matias nga ag-birthday inton October 26. Kan ti asawa nga agtrab-trabaho dita Provincial Hospital dita Ilagan, Isabela. Anak ko ada Jaika Guzman, Jervin kan Justin from Levi Matias Guzman ti Kuwait City. Makablaawan ti anak mi ada Rayan Joy, Rowan, Renz, Razel, Kisha kan Daphne. Kanila kay ko ani Reynaldo Vadil Paas di Tamuta, Kasibo. Kastamat Daruel Vadil and family, Ronnie Paas and family, Manny Fernandez and family, Joel Vicente and family, kan Inang Milagros. Kastamat da Jing Afante, Maricel Bautista, kan Presi Peneranda, from Mary Ann Paas iti Saudi Arabia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Gigi. Dear Manang Emmy, ilingad naklatakuman itinagan a Gigi, kat pasensya kayon no jakon inlanad ti address ko. Amok nga ti innak pa nang isalaysay iti padas ko. Sigurado nga adda dagiti dumdum ngeg amang kundenar kanyak. Ngam itapay laeng, pagyaman akon dagiti makaawat iti sitwasyon ko. Dua kami laeng nga agkabsat manang. Ulila kamin iti ina, tanasapa nga impulang day dinanang tibulod na abiyag. Diabetic met ti amak, iso nga ado dagiti maiparit kan kuana, karamanen dagiti makan, kanda duma nga aktibidad. Disgrasyada ni manang ko, kat adamay sa nga anak na, iso ni Jade. Gapo itirigat ti biyag manang, nakigasang-gasatak iti sabali a lugar, kat nagbati datatang, manang ko, ken ti kaanakak iti lugar mi. Rugyak manang ti agsalaysay, idinaadaan iti chronic kidney disease ti kabsat ko. Di mo't agag-agas ni manang, tatang? Wan, DJ. Ngam kimaro ti sasaadan na, iso nga ita.
Dakdakelin ti gastos gapoy ti sakit na. Anya? Nakakaasin ni manang mo, anak ko. Nagtapsaot. Dandan saan ang makakunail ng runa no kalkalpas ng agdialysis. Tatang, Jaklak kumakayat nga ipakaamukan ka, anak. Tapno saan kang agtanda nagditayan mo. Amom mo ti kasasaan ko. Saan ka makapagtrabaho una, igapo iti sakit ko. di kayagda nagtatang. Ngayon naktipat patulod ko kada kayo. Pasensya kan, JJ. Sikalang mati mabalin ko pagkamangan. Tadyak mabalin ti mangnamnama kadagiti kakabagyan tayo ditaoy. Awan ti rumbang nga ikidawan nyo iti pasensya, tatang. Agyaman nakit di, tay magayo kanyak ti sitwasyon nyo dita. Kat ni Jade nga ka anak ak tatang. Ay na anak ko. Naimbaglangan tananakam di ka anakam. Nauray makuna na ganus pailaan. Kapo iti edad na. Kanayon na nga ngayon ti inana. Nalangarod, tatang. Di kayagdanag. Kasi tinakunakon. Na yun naktipat patulod ko kada kayo dita. Di kay baybayan, tatang. Pasensya kan, Carlo. Diyak pala mapatganti awis mo. Simrekak ngamin iti sabali pa'y at trabaho. Anya? Ni, apay? Anya sa bala trabaho ti sinarek mo, Gigi? Agpaayak a waitress iti may nga inuman iti rabii. Anya? Gigi, anya ka din day tangar aramidam. Agtrabaho kay ti 8 nga oras iti groceria pagpapaayam ka sales girl. Kalpasan na, agwaitress kay iti inuman iti rabii. Kasano pa ama kay nanakang ay? Alas 6, aging ga alas 10 laang mati panagwaitress ko iti inuman, Carlo. Adalatamot inanak, ta alas 8 aging gat alas 5 mati oras ti trabaho iti groceria. Gigi, anya nga min di mapaspasama kaya. Ape anas kang nag-sideline ka. Masapul anayo naktipat patulod ko iti pamilya iti lugar mi. Isang mawatan na kumakarlo. Pangaasim. Gigi, pasensya ka no in corner ka ditoy. Apay, mamang? Kurso na da nakajibak na nga customer tayo. Anya? Di mat nadakamat mo kanyak, akasapulam ti dakkel agatad. Ha? Panunutam na imbag. Ang mga nuday tuyan ti sungbat iti parikot mo. Galante day dya customer tayo. Kan may sapay, very generous day jay. Saan na naimot? Ngam, adda kasukat na. Amumat siguro ti kayat ko asawan, Gigi. Mamang? Saan ka pilitan? Ngam panunutam na imbag timbagakan ka. Diyak kaya tapagpabasulan naktukat dino bilang laeng. Indanon ko laeng kan ka ti imbagana. Akursunada na ka. Kumusta kayong tatang? Awan tinagbaliwan na anak ko. Kaslaki maro pa'y kit din ti sitwasyon mi iti panagriknak. Ha? Ni Manang, apay aday na sungsungbatan ti awag ko kankwana. Di nalakit di kayat akaasyam. Iso siguro adi na sungsungbatan ti awag mo. Tatang, Nakakaasin ni manang mo, Gigi. Di na pa yan kabailan dagkunay nga is-isaw. Kat numalpas nga dialysis. Kaya rigan na ti inutel asaan apulos ang makakunail. anya? Saan laan ni manang mo ti kumarkaro ti kasasaad na, anak?
mariknak iti pagi nga tandamot nga agkapsuta kapoy ti sakit ko. Tatang! Lumdi ka agdanag, tay ka kumak ti lumaban, Gigi. Kastamat ti kanayon nga ibilin ko ni manang mo. Sana bale, tatang? Mangipatulod iti nagkalagatan ka na kayo. Aramatin niyo para iti panagdialysis ni manang. Kan para matin ka na kayo iti kaanakak. Kapit sa patalim. Kasta tinagbalin a sitwasyon ko. Apaman anaamwak ako markaro ti kasasaad ti kabsat ko ken ti amak manang Emmy. Iti ababa sa Rita, tinutupak ti panagkursunada kanyak ti baknang a customer iti inuman a pagpapaayak kas waitress. Uray kontra iti nakam ko. Ingkidamak ti panakapukaw ti dayaw ko. Nga ultimo ka ni Carlo a kaayan-ayat ko kat impaidam ko. Tilaangan pagyamanak, tinungpal ti baknang a nagsagmakak ti Karina nga ipaay na ti kiniddaw ko agatad. Kayatnak nga ibalay, manang. Ngam nagkadkadak, tatipanggap ko idi kat maminsanak laeng nga agbasol. Agingga adimteng ti may sa apagteng, ajak pulos ni namnama. Katurturog ko lang nga madamot na umawawag. Ni Tatang? Hello, Tatang? Gigi, anak ko, agawid ka kuma. Apay, Tatang? Apay ngagsangsangit kayo? Awanan ni manang mo, anak ko. Anya? Nalapit at dinan kinabalan ti kasasaan na. Kasi mo kunti kapsat mo. Ni Jade akanak Tatang. Nalaos ti sangit ti kaanak ang manag. Arara ko panlalatan ti nana. Pag-asim anak ko, nagawit ka kuma. Uwan, Tatang. Itabot lang. Agrubuatak. Agawidak di talugar tayo. Agawidak, Tatang. Oo na yan. Tikas taalang amita na kamansayag, manang. Nagkutong kamatan. Dandan hindi ka pa yan mailasin. Tanulabsan dag sarita. Kasla binalkot lang hindi kudel mo dito lang mo. Manang, nagbayag pa naman na dito nagkita. Kaputanda, kiti adayo. Nagsakit na panunutan nga itatandaak nito. Sikamatan di mapukaw. Kanyak ton makita itiag na yun. Gigi, anak. Tatang. Na yan na nagkasang dito yan na pasamak. Kasla jak maklan, Tatang. Anak
ko. No nasakit para kan ka. Nasaksakit pa ay para kanya. Nukasakit kanya. Di ipupusay na hindi inayo. Triple iti sa amarikrik na kita nga po iti ipupusay iti kamsat mo. Siyak terumbang ngay simpayo nga ang kamsat. Intun madanon ti kanito. Saan kumasak ti magisimpay tayo iti kamsat mo. Wala saksakit para kanyak na ito yan na pasamang Gigi. Nasa mo na kasladyak maklon anak ko. Masapol kang malilak anatip ka para iti ka nakam. Anak ni Jade nga pukuk. Jade, apa nagsangsangit ka? Tita. Apa nang basa? Anyat na pasamak? Awan mo ni Mama. Awan mo ni Mama. Sana bali? Adak titoy. Manipod ita. Siya kunti mamam, ha? Tita. Saan ka nagliday, Jade? Panunutom laangan ang naginanan ni mamam. Adan itisidong tinuswa. Saanan ang rigatan pa'y. Katkas itinakunakon. Saan ka naagliday tadak ito'y. Siya kun ti mamam, Jade. Siya kun. Nukas ta anak ko. Agsublikan ni tayan ti trabaho. Kasapulan tatang. Masapul amang gadak para kada kayo ka ni Jade. Gigi, anak. Nang runakat, kas mapaliiw ko. Kumarkaro mo't ako markaro ti kasasaad yo. Gapo iti sakit yo a diabetes. Anak ko. Pangasim tatang Saan ka kumaagsubsubag? Tari patum ti bagim. Ti salunat mo. Ikagumaak, JJ. Nang runak at siyaklangan ti kadkadwa ni Jade ditaw. Sana bali tatang. No mapagasatan aklakit di kat makaurnungak. Ikarikasan tayo na marigatan. JJ. Iso pa nga asiyo Aganat kayo na yun. Di baybayan ti bagiyo. Kastamot ni Jida ka anakak. Nadagsan man tiriknak, kan kontra itinakam ko. Masapol a panawak manan datatang kan ti kaanakak. Tanasken nga agsubliak iti trabahok manang Emmy. Kabayatan ti panagbiahek nga agturong iti lugar ti trabahok. Agkakanat ti mapampanunot ko. Ngamket di, ingkadeng ko ti may sa abanag, tapno masiguradok a matulungan kan masuportarak datatang kan ti kaanakak. Apaman ang nakagtengak iti lugar nga ayan ti trabahok, sinarak ko adagos ni Carlo, kaayan ayat ko.
Isumot lagay makilatlatan nga awan ka. Kastagayam tinapasamak, Gigi. Uwan, Carlo. Apay adinak man la kinontak. Apay adinak man la pinakamuan. Pasensya kan. Hindi ako napanunot pa'y dayta. Taidi nyawag ni tatang tinapasamak. Kasla na blanco akon. Kat awanan ti sabali ang napanunot ko. No saan ati makaawid adagos iti lugar mi. Si kamat, Gigi. Kasla din ikabkabilangan na kayan ayat mo. Carlo, may sapay dayta. Iso akinid daw kong agsarak kan agsarita ta. Ha? Makiwin na swasakon kan ka. Anya? Pangaasim ta ipaay mo kumatiwayawayak. Pangaasim, Carlo. Apay, Gigi. Apay, anas ka na makiwin na swas ka kanyak. Talo atawon ti relasyon ta. Di mo ka din ikan iti patagday ta. Pangaasim. Di mo kumandagdagan pa iti saam amarikrik-nak. Pangaasim ti paay mo lang ta kumantikid daw ko kan ka. Kasano nga ipaay ko? No awan mo ti no arason. Kasapulan dak natatang kanti ka anak ka, Carlo. Iso makiwin na suwasakan ka. Di kat nakarkaro kumapay nga agbalin anabig ka ti relasyon ta. Tapno da kat ako nainay mo. Di mo ngamin maawatan. Di mo maawatan. Anya ti tsak maawatan, Gigi. Ibagam. Ipakaawat mo. Nagmasulakan ka, Carlo. Anya? Ginuliban ka. Nagmasulakan ka. Isama kayo naswasa ko na saan ka maikarikan ka. Nagmasulak, Carlo. Ginuliban ka. Gigi. Umdas man siguro na itarason. Tapnoitan mo tiwayawayak. Pagkawanan na, Carlo. Ang masama lang makiwinas mo sa kunkan ka. Pagkawanan na. Gigi, condolence ha. Diyak mo ang kastagayam tinapasamak. Nasdawak laangan tadi ka matansimrag kas waitress. Pasensyaan dak kumamutan, mamang. Kat agyaman ak numaawatan dak. Apay ket dinasaan. Saan kumarumba nga ibagakan ka daytoy? Gaputa amok nga agladladingit ka paylaeng. Nga masapul nga ibagak. Anya dayta, mamang? Jay customer tayo. Sapsapulan na ka. Ay na, talaga nalaos ti panagkursunada na kan ka. Amom ka di nga awan na pulos ti ingkas-kaso na sa bali a babae ti pagiinuman. Si kalaang ti sangkasapul na. Mamang? Sayang anya. No saan la ko mga adayo tinagbaetan ti edadyo. Kano baro la ko ba? Ay na, naggasat kaket kuman, Gigi. Diyakam mo. Ngam, nalabit akasingin kunti kinamalas anay pasngay. Ha? Kasta ti panagriknak, mamang. Si kaket dimet, saan ka man lagsasao iti kasta? Saan agaputa na laos asaam ti marikrik na mita? Kat kanibusana nun ti lubong. Mamang? Agbalin ka na tibker, Gigi. Mamati ak akabaalam da ita. Agbalin ka anatibker.
Kumusta kayo ka ni Jade, tatang? Kas iti sigod, malmalday lata. Ngam masapol ngagbalin kami anatibker, JJ. Nang runa kanyak. Tatsak kaya ta nakarkarong aglitay ni Jade no makita na malmaldayak. Tatang, Si kaangay anak ko, kumusta ka dita? saan da ka pagdanagan, tatang? Okay yak ditoy. Tanyang iti kunada iti trabaho. Naawatan nak mo ti amok iti groserya. Iso nga inawat naklatta, nga uray kayarigan na nag-awol akon. Ay na, naipaglakit din ata man nakaawat ti amom, anak. Wan nga rod, tatang. Tatang, saan nyo ba'y mayan ni Jade, Di kayagdanag tasyak ti makaamo kada kayo. Suportaran kayo. Nang runa ti panagadal ti kaanakak. Apay, di mo kayatag na iti ibagbagakan kang apartment, Gigi. Siyak mo't di makaamoy ti amin kat. Sapay la ko mata maawatam. Kan raumam ko mati desisyon ko. Gigi, Diyak la ko masarkan da ito a sitwasyon. Tanakarkaron nga agbasbasolak. Nga masapol akong petak iti patadan. ha? Awatak ti jayam a binulan nga allowance ko. Katukad ti panangikot mo kanyak. Ngam pangaasim, tamalaksid iti allowance ko nga itad mo. Di na kon jayaan pa'y iti uray anya a material a banag. Tadyak matlawatan. Anya, Dayta ti desisyon ko. Kat sapay la ko mata maawatam. Kang ronaan ti amin. Diyak kayat nga agkuykuyog ta iti kaadwan ti tao. Wano daytay adda makakitkita kadata. Tadyak kayat ti iskandalo. Sapay la kuma, tamaawatan nak. Uray pa'y limod laeng ti amin. Amok amay sa aklat ta akirida, manang Emmy. Daytoy ti makagapo, no apay adjakon inlanad ti address ko. Kano apay anakunak iti damo apaset ti surat ko, apagyamanak dagiti makaawat iti sitwasyon ko. Iti agdamamanang, agar-aramaten iti prosthetic leg ti amak, tanaputed ti may saasaka na, gapo iti sakit na a diabetes. Ni Jade a kaanakak, addan iti sekundarya. Amok asaan ko idaan na suportaran, no diyak inaramid ti inaramid ko. Iso nga ikagkagumaaklat ta ti agururnong babaan iti sweldok, ken iti maaw-awat ko nga allowance, taamok iti bagik, adumteng tulat ta ti kanito, amaduktalan ti maiparit a relasyon ko, iti lalaki asaanan anawaya. Anyaman ti kapanunutan dagiti dumdumngeg maipapan kanyak. Maaklon ko manang. Tinapatag kanyak, kat naibinglay ko ti pakasaritaak. Takinapudno na, medyo napalaganan ti riknak. Apaman a naisend ko ti email ko kada kayo. To'y pagayam mo, Gigi. Gigi, sakripisyo. Kasta ti kayarigan ti imbinglay mo apakasaritaam pagayam ko. Nadagsen a sakripisyo. Gapo ta imbaklay mo anamin pinsan ti responsibilidad para iti pamilyam. Husto, nalabit nga ado ti mangkondenarkan ka. Ngam no iti biyang ko, awan ti sabali a maibagak, no di saludo aken ka. Gapo iti panagsakripisyom para iti pamilyam. Ngam ikarik pagayam ko. Kanayon nga inayon ko iti kararag ko, asapay la kuma, tadumteng ti panawan, a makarok at kametlaeng iti sitwasyon, a nakailibsungam ita.
Alakastan, pagayam ko. Kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan arenan, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Makablaawan ti suyat ken Ventura clan dita Santiago City, Isabela, ken Valdez family dito'y Pangasinan from Emma Valdez. Shout out kada Jasmine Rivera, J. Del Torres iti Cagayan Valley. Pamilyak ni Takirino Isabela, nang runa ti asawak ni Irish Julio, ken anak ko ani Jairi Dane from Dennis Julio iti Taiwan. Advance happy birthday kani papangko inton October 31, kastamat ni mamangko into November 14 from Roel Valdos. Makablaawan ti pamilyak di Tabanawang Bantay, Ilocos Sur from Catherine Punsalan iti Hong Kong. Happy birthday iti kaanakak ani Beverly Sabado iti Nagilian La Union from Nida Nieveras iti Hong Kong. Happy birthday kanilakay ko dito'y Binalunan, Pangasinan from Leonora Bautista. Happy birthday iti anak ko ani Elvina Black, kan kablaawak man ti pamilyak di Tapudtol Apayaw, ti Ramos, Acacio, Labicani, kan Uyadan family, kan aminan a friends and relatives ko from Judith Ramos iti Kuwait. Advance happy birthday kani nanay ko, kastamot ti Bunsumi, kan belated happy birthday kani Emerald Malsi from Evelyn. Kastamot ang makablaawan iti advance happy birthday ni Evelyn Bautista iti Roma, Italy. Shout out iti tropak dita Etchage Isabela kani Alex Calano from Jack Acoba. Advance happy birthday iti anak ko, kastamot ang makablaawan ni Jonel Yango Lai from Yvonne Yango iti Singapore. Makablaawan ti Mamasig family, ti asawak ani Mario, anak mi ada Topper, Asian, ken Jadine. Yapit ken Mantos family, di ta Uminggan, ken Tayog Pangasinan, from Marlene Mamasig iti Hong Kong. Bakidan ken Gregorio family, di ta Malagnat Pinokpok Kalinga, from Heidi Bakidan iti Saudi Arabia. Shout out kani Mrs. ko ani Miriam, anak ko ada Dave, AJ, kan Bimbo. Kastamat ni nanay ko Gloria Zipagan Tamang from Bimbo Tamang iti Tumawini, Isabela. Shout out kani Lizelle from Rodalin Ampa iti Qatar. Guerrero family, Dalin, Alma, Kansali Guerrero iti Lingaling, Santa Maria, Isabela from Anses Guerrero Espinosa iti Taiwan. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Renan. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan arenan. Jakon inlanad ti address ko, tapno maprotektarak met dagiti masaknan iti padas ko nga inak isalaysay. At dalangak manang, isuan na asidagak kadagiti babae. Kat dayta ti kang runaan aparikot kanyak ni nanang ko. Ulila akon iti ama, tanairaman iti aksidente day di amak, idi agtawa naklaeng iti 10. Dua kami laeng nga agkabsat, kat adda pamilyan ni manang ko.
Siyakmet, nagtalinaad ak a happy-go-lucky. Tawan kat nga rod ti responsibilidad ko. Rugyak ti agsalaysay manang, idi sinitarnak ni nanang ko. Gapo taadda ti di na nagustuhan nga inaramid ko. Pagdamdamagan ka, Reynan. Pudno ka day a pinaglulukwam jay kaanakan ni Kaka Sixtaw. Nanang, Subong bat ka kunakmat. Anya ti agpaiso ha. uwan nanang. Ay na, uunay kamutan anak ko. Apay a pinaglulukwam. Pinagkakatawaan nyo kanong agbabarkada jay kaanakan ni Kaka Sixtaw. Kasanumot nga min nanang. Ipadlaw na launay nga da panaggusto na kanyak. Iso day jay. Inaramid mi ababaunan kabayatan ti panagiinom mi kadagiti kagayim ko. Saan laday tatim paramid mo kan kuana? Pinagsalampay ka no akasla entertainer iti club. Kalpasan nga inkarem nga armam. Basta aramidin na ti amin na kayat mo. Nanang, Amom ka de, amabalinda ka nga ireklamo gapo iti inaramid mo. Saan lasi ka? Da kayo nga agbabarkada. nanang, Saanan anasaya at ti masumsumok mo, Reynan? Amang ano da ita di pa kaisag maakam anak ko. Iso apang nga asim, agnakam ka kuman. Saan ka nga ubing iti edad mo a 20? Agnakam ka kumamutan. Tito, tulungan nakman. Ada assignment ko. anya nga min day ta assignment mo kaya kaanakan. Mat, tito. Kat no naglaka ti mat. Day ta ti may sa kadagiti paborito nga asignatura idagad adalak pa lain. Tulungan nak, tito. Katuan a kaanakan. Day talagayam. Di kagdanag, tasyak ti makaamukan ka. Thank you, tito. Mala, dumgag kawan, ta i-explikar ko kan ka no kasano asulbaran ta assignment mo iti mat. Iti kasta, amom tunter aramidom nga oray at daka iti iskwilaan yaw. Makitam, nasaya at mati aramid mo no limpyo ka, no saan ka nakainom. Anya ka di maninday tangay bagbagayo nanang. Maragsakan ni manang mo. Apaman nga impakita di ka anak kam ti assignment na nagtinulungan nyo nga inaramid. Ha? Mismo ani manang mo tinagkuna nasirib ka. Talaga amat na nasiribak nanang. Saan mo't nga si asitigrado ka dagad adalak pa lang. Basda awak ka, no apay adi mo intuloy tinagadal. Kat adda ka lang arud iden iti may kadwa atukad ti kolehyaw. At day ta kayo manin nanang. Ipalagip yung manan, tijak pa nagturpos iti panagadal ko. No panunutan anaimbag, saan pa'y matlaan aladaw ka, Trainan? 20 taon mo anak ko, ubing ka pa ay. Saanin nanang, jakon kaya't tagadal. Apay ngamin aya, anya ti di mo kinayat, takila at latan ang nagsardeng ka idi nga giskwela. Basta nanang, jakon kaya't tagiskwela. Isa pang nga asiyo. Di ko man ipalagip pa'y dayta. Nawawan gayam ta aramid ako namrinan. Si kalaangan talag nga alalay kaw, iti trabaho kija ayan da Madam Esper. Katwa na uncle, kayat ko tay supay ti itang danyo kanyak. Wala ka anakan. Tapno saan ka dumaw dawat latan iti kwarta kadananang kan manang mau. Nalabos kayo ngat uncle. Adamot bukod ko a kwarta Ay narinan, di na kun alilawan, taamok ti mapaspasamak. Masansang agrana kami kan ni kabagay si tersena no kwa. Uncle? Amok mo't ka ti mapaspasamak. Amin dagiti kalukwan kar aramida, may dandanon kanyak. Agiyaman ka, ta sana nagreklamo da 6 kundi ka anakan na, gapo iti inaramid mo. Makitam, naklaat ka. Ti amom, jak maamuan dagiti kalukwam. Amok amin, Reynan.
Isu nga awan ti mailimod mo kanyak kaanakan. Tandaan dayta. Ni Uncle Felimon kat manungan ni nanang ko manang Emmy. Kadakwada pa nga maek, ni Uncle Felimon ti talaga akabuteng ko. Tanauyong, kan talaga ako mabil no adadi na magustuhan. Iti pa nang ikuyog na kanyak ang nagtrabaho iti ayan ti agnagan iti Madam Esper. Sinaysayaat ko tinangalalay kan kwa na manang. Tadyak kayat nga adadi na magustuhan ang maaramid ko. Jakmat ni namnama nga agbalinak idi anasingad ka ni Madam Esper. Nang runa kat inalanak nga agbalin a driver na. O nanang, at iti makabulan na sweldok. Ay, talaga amot Agnak-nakam kansan at talaga anak ko. Da kayo lang mutawan bilib na kanyak nanang. Damuyo, gaputadyak nagturpos iti panagadal ko kut jakon makatulong kada kayo. At nay, awan timbagbagak akastaray nan anak ko. Pudno nga awan, kaslakastan nanang. Ay, sumardeng ka man anak ko. Saan atilap ang panunutam? Di nakpagatapan iti may sa abanag asan kumot nga ramed. Malangarudan nanang, awatan yun to sweldok. Makamu kayon. Agyaman na anak ko. Nay, kumpleto mo't na ito'y sweldom nga inyawat mo kanyak. Di ka nangilasin, iti parakan ka. Sana na masapol nanang. Katanya nga rod nga iti gastusam no adda pagkasapulam anak ko. Saan kaya rumbang nagdanag kanyak nanang? Basta makaamu kayo na mga budget iti inyawat ko asweldok. Nasingpot ni Madam Esper ading ka. So asapay la kuma, tagsingsingpot mo't ni Reynan iti panagpainakan ni Madam. Tapno na sayaat. Isumot lagayam, akayat mo't ni Reynan ti agtrabaho kan kwa na Anya ayaday jay nga Esper, manong Filimon. Negosyante ka day. Kasta tambok. Balo ang negosyante. Kasta gayam. Sapay la kumatagbayag iti trabaho na ni Reynan. Amo mo't ka na kamanong, naglaka mauma iti trabaho. Panagkunak at magustuhan na ti panagbalin na driver ni Madam Esper. Masansan nga agbiyahe da. Kasta ka day, manong Filimon. Well, nading ka. Ngamrumbang agsingsingpot ni Reynan. Saan lang nga garamid iti kalukwan tapno saan amadaksan? Anya ti kayat mo asawain, manong Filimon. Nasingpot ni Madam Esper. Ngamiti ka nito apagaramidam iti kalukwan, ay delikado ka. Awan santuan day jay. Iso asapay la kumatasaan nga agaramid iti kalukwan ni Reynan, kabayatan ti panagtrabaho na kan ni Madam Esper. Lola, ayan ni Tito. Apay apok, adda ka di manan na assignment mo. Lola. Apok, addan trabaho ni Titom. Iso nga amang ano saan na kan amasansan amatulungan iti assignment mo. Ang amok akabaalam day ta apok. Agpaiso, Lola. Wen, apok, nasaririt ka ngamin nga ubeng, ken nagagat ka nga agadal. Iso mamati akabaalam nga aramidon dayta, nga uray awan ni Tito Mareynan. Sige, Lola. Arimidok. Ay wen kalpasan na, ipakitam laangan ka ni Mamem. Ipacheck mo no husto matlaang ti inaramid mo. Adtoy Reynan, para kan ka daytoy. Ha? Madam, anya dayto nga itadyo kanyak? Nakajakpatak iti indil ko nga alahas. Balatom dayta. Susweldoan dakmat, madam. Alakit din, Reynan. Panagriknak ngamin kat sika ti swertek. Ha? Manipod nagpaay ka kas driver ko. Kanayo na maidispose ko dagiti alahas nga ilaklakok. Saan la dayta?
Ultimo dagiti house and lot nga itangad ko kadagiti buyer. Mailakok. Madam, Alan, alaumon daytoy. Kat no agtalinaad kalakit di anasingpet kad napudno kanyak, mairanod ka kadagiti dadumapay a transaksyon ko. agyaman no kasta, madam. Kano mabalin, Miss Esper kunamlatan kanyak. Kasla ngamin nagbaketak una yon iti awag mo kanyak a madam. Panagram ko la kada kayo dayjay. Iso nga rod nga awagan naklatan iti Miss Esper. Saanan a madam? Mabalin ka di? No, iso ti kayat yo, Miss Esper. Awan ti parikot iti dayta. Agyaman na, Reynan. Di kagdanag. Kas iti naibagakon, karaman ka mairanod, basta agtalinaad ka nasingpet, ken natudyo kanya. Para kanyak manang Emmy, pasutlaang ti panagyaman kanyak tinagbalin nga amok, ti kasjay aki naman nagparabor na. Iso nga amin nga ited na tunggal adda ti maklose na adil, alaek. Saan la aday tamanang? No daytay adda ti pagkasapulak iti pinansyal, iso ti pagkamangak. Iso asaan kami apulos a nagparikot idi, maipapan iti pinansyal nga aspeto. No pay kasta, sabali idin ti madmadlaw ni uliteg ko a Filemon. Iso nga iti naminsan, kinasaritanak ni uliteg ko. Sigurado ka nga awan ti sabali ang mapaspasamak, Reynan. Anya kumangay mo ti sabali ang mapaspasamak, Uncle. May bilang abalasang ni Madam Esper. Ta malaksid abalaw. Awan mo ti anak da iti day dinagawan nga asawa na. Ha? Uncle, anya ka din day tangay bagbagayo. Kaanakan, ultimo dagiti kakalugaran tayo. Da masasao da maipapanken ka ken iti amom. Kasanaw, itulod na kapay dito lugar tayo no kwa. Ibagbagak mo't ken kwa na, di na ko nitulod. Ipilit na mo't namin, Uncle. Day tangarod kahit. Isong agsalsaludsudaken ka kaanakan. Basta siya, Uncle. Nadalos ti konsensyak. Awan ti sabali ang mapaspasamak iti nagbaitan mi ti amok. Kan may sa, Uncle, adanubyak. Panggap mi pa'y nga rodon tagkalay sa. Kastaya. Uncle. Kat day tatimang panagnak, nga awan ti kinapudno ti ibagbagadag iti kakalugaran tayo. May papan kada kami ti amok. Di ka nasayat nga rod no kasta. Talaga, Uncle. Isa patsik mabainan to amin dagiti kakalugaran tayo. Inton mo amuan dang agkalay sa kami ni tinobyak. Ay na, Miss Esper. Apag isulaw na dito yung balato yung manin kanyak. Ada inayon ko iti urnong ko para iti sagsaganak nga espesyal nga okasyon. Ne, anya nga okasyon ngay dayta, Reynan. Pasensya kayo na. Tsak mabalin nga ibaga. Kasla sorpresa, kasta ka di, Reynan. Miss Esper. Diyak lang pagarup ana isam kagayam iti sorpresa. Miss Esper. Ala, adakan ka no di mo kayat nga ibaga kanyak. Ngem, panagkunam, masorpresa akto nga ta iti day takinunam nga okasyon asagsaganaam. Panagkunakit talaga masorpresa kayo. Maragsakan kayo lakit di para kanyak. Well, nukas na tikunam, diyak nga rodon agpilit nga amon no anya day ta nga okasyon. Basta no kunam apalimad, agtalinaad nga rod, apalimad. Miss Esper, apaya... Si kakit dimet. Di kan mas daaw, no inaprusak man ti barokong mo, Reynan. Kasayaatan no mairwam kan. Mairwam ka kuman, Reynan. Nanang,
Nakasaganan ti amin para iti kalay sa amin kini Lilian na kaayan ayat ko Ay na, Reynan anak, maragsakan akin ka. Kandayawon ka, taing ka gumaam tinagurnong, sakbay nga ikalay sam tinubyam. Nanang, Maragsakan kami amin para ken ka anak ko. Nang runa di ka anakam, nga iso ti agbalin a flower girl iti kalay sam. wan nga rod nanang. Kadanggal Filimon mo tanti makaamu ka dagiti mailuto a putahe. No dito'y lugar tayo anak, maibilangan nga ing grande ti angayam akalay sa. Ngamen, ado ti impapartem. Kaya't ko lang amin niya agbalin ang nakalalagip ti kalaysak nanang. Maminsan la mapasahamak day tayo ti biyag ko. Anak, Ikarik nanang. Ikagumakta agbalin to a responsable nga amay ti pagtaengan. Intunan anayin ni agasawa kami kini Lilian na nobyak. ay rumbang laang arenan. No si bibiyag laday di amam, patsyak nga ipanakkel na kadayjay. Nanang, Tano siyak, talaga nga ipampanakkel ka anak ko. Uray di mo inring pasti panagadal mo, ipampanakkel ka. Nang runa no matungpal mo ti kinunam, nga agbalin ka responsable nga ama ti pagtaengan. Anya di ko na mapangawisam kanya, Reynan? itikal daw ti panagkalaysak, Miss Esper. Anya? Agkalaysakan? Wan Miss Esper, iso kayat kayo nga... Saan amabalin? Apa yun Miss Esper? Anyat mapaspasamak kada kayo. Saan ka amabalin amang ikalay sa iti sabali, Reynan? Anya ti kaya ti asawan? Intad ko ti amin kan ka. Impaay ko ti amin. Kalpasan na, mangikalay sa ka iti sabali. Sa anak nga umanugot. Anya ka din ti mapaspasamak. Di kay maawatan. Imposible asaan analawag kan ka ti amin ngay naramid ko. Impaay ko ti amin kan ka. Tapno siya ti ayatem. Ha? Ita, mangikalay sa ka iti sabali. Saan amabalin, Reynan? Daytoy ti tandaanam. Iti kanito nga ituloy mo nga ikalay sano asino man day ta babae. Pagparangek at tinakaw mo ti amin nga inted ko ken ka. Kat ipabuyok ka iti pagbaludan. Anya? Tandaanam day ta. Perme ti panakaklaat ko iti daydi akanito manang Emmy. Panagriknak ket na ipasungal ngalak iti sitwasyon adyak pulos ammo no kasanuak a makaakal. Jak ammo no anya ti aramidek. Agingga anadlaw ni Uncle Filimon ti Jarko. Kinasaritanak ket pinagpudnunak. Gaputa awanan ti mapanunot ko nga aramiden, imbagak ti amin iti uliteg ko. Iso ti nakisarita iti ama ni Lilian a nobyak, ket inlawlawag na ti amin, iso anaallukoy mi ida nga itantan ti panagkalay sami. Ingkagumaan mi nga insubli ti amin ana ited kanyak ni Madam Esper, manang. Puwera laengan ti sweldok iti binulan a panagpaay ko kankwana kas driver. Ket jakmeten simsimrek kankwana idi. Nalabit ang nakaamiris matlaeng ni Miss Esper, ket kalaat-latan anapan iti balasiw taaw, nga uray saan ko pa'y ana isubli ti amin ana ited na kanyak, ta nagastos ko ket nga ruden, iti panagsaganak iti panagkalay sami kuma iti nobyak. Idilaeng ana urnos manen ti saritaan iti panagkalay sami ken ni Lilian, ket dakkel a panagyaman ko iti namarswa, taaging gaita, naurnos ken naulimek ti panagdan nami, kastametten ti binukelmi a pamilya. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, Reynan. Pagayam a Reynan, umunay ti amin, kablaawan ka iti kunam a naurnos, ken naulimek a panagdennayo iti nagbalin nga asawam. Misunderstanding.
Kastalakit di tinapasamak kada kayo itinagbalin nga amom. Sabali tinagawatan na itinagbalin a kinasingedyo. Kastamot asabali iti beneg mo. Ti pagyamanan tayo laengen, kat naurnos mo't laeng ti amin, akas iti kinunam. Iso nga ita, naragsak kayo itinagbalin nga asawam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu ipi danal tibiyag